Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ken asó mor adijja Rohingya bái ókkol? Acá gorí onora ze durot asó, e durot sóhi salamote aram asó. Onorar dua borkote Allah taala añáre aram raikké. Hás gorí aijja onorar muúntu beci important zoruri hotá loi házir óiyi de. Ziín niki añárar ebella ziín niki fuain asé iín. Zeéne niki netor maze video tule, itarare beci maincé dei no fare. Oinno decor maincé dei failleyó, kintu añárar Rohingya maincé beci hom dei fare. Tarare dei no faranor moksud ki? Tóile tuáñra cúndor gorí fúniyo. Tuáñre engilla maincé dei faribó, ze maincólla niki tui beci kimoti. Tuáñre engilla maincé dei no faribó, zarálla niki tui beci niroc. Zarálla niki bek niroc. Dabai hoóde nin fottí eggín miçá no. Dabai hoóde nin hodin tita asé. Toó tita dabai maincé há kalla, nizor gaar mazé faida faibólla, nizor gaar sehet zenan asé nan aram óibolla. Toi duniyar mazé tui eén hoiyó no aiyó, añí fottí eggúa maincór dilor mazé kúci dim hoiyóre aiccó de no. Añí fottí eggúa maincór dilor mazé ferecani dim hoiyóre aiccó de no. Tuáñre uine ubáye fosón goríbo, zarálla niki tui beci óile beci kimoti. Tuáñre ungila maincé fosóndo goríbo, zarálla niki tui besa zade hísabe estemal goró de, engila malor dóri tuáñre engila estemal goríbo. Ar zodi maincé tuáñre engila de kimot no tháribo, zarálla niki tui niroc, beci óile beci niroc. Ítara tuáñrar kessú thaimor mazé ki no goríbo, izzot no dibo. Tóile tuáñra yián buzíbolla, añí tuáñra ekkán cúndor mikká mesal dom, onora cúndor gorí fúniyo. Faikor bútore sir hoóde inore, faikor bútore sir hoóde inore, faikor raza buli hoó dhaka za. Toó foijjonti hawar zat uggúaye sirore gaar uore uçíyore ki goré? Kuittá mare. Sire ehón ehón zuab no de. Sire zeto eto uor mikká fak baijja baijja uçát táke. Zettót mazé hawa, sir ibá uçát táke uor mikká, hawattún niyác loite mockil ói zagói. Te hawa siror gaarottú fore gái. Fore gái de yiánolla buli óre sire uor mikká uçát táke. Fak baijja zeto fak baijja, fak baijja, fak baijja, fak baijja uçát táke uor mikká. Hawa lame gái mikká. Fakottú lame gái. Toi tuáñrare, tuáñr, your life is only yours. Tuáñr zindigi zeén asé, eén cúde tuáñr. Eén honótte ar zonor no. Toi honótte tuáñr zindigi lói ar zonor zindigi lói nacing no goríba, compare no goríba. Tuáñr zindigi lói ar zonor zindigi lói compare honótte mazé no goríba. Tuáñr zindigi lói ítar zindigi lói honódin ek dhoilla no óibo. Ekkán ezzonor zindigi ek dhoilla, ek dhoilla. Honótte ezzonor ek dhoilla, ek dhoilla no zindigi. Toi tuáñre netor mazé video tulót deri, dislike gorót deri, comment hóraf hóraf gorót deri. Honó, eén honó somosya nai. Tuáñre ze comment hóraf gorér, taré tuñí like goró. Tuáñre ze comment hóraf hóraf comment gorér, ítare cúndor comment goró. Tuáñre ze niki dislike gorér, ítare tuñí like goró. Íte eddin buzí aibó. Tuñí ítare dislike goríbolla kucíc no goijjó. Tuáñttú nizor monzil foijjonto hásil goríbolla kucíc goródde óile agottú boddac gorá foribó. Agottú ziín hoó boddac gorá foribó. Aiyó kintu añí netor mazé video tulí de añáre honó uggúa báiye galali goijjé de nái, honó uggúa báiye comment or mazé galali goijjé de nái. Añáre, añár nizor gín añí nize hoóidde, añáre honikka aijjó galali goijjé de nái. Toóu añí hotá ené kiyólla hoóidde? Beci añí mani beci dekkí Ruhel Khan asé engilla, eilla aró dhoilla.